Hih laibu ei pau in ah tawm khat lep ni maw? Laibu sim ni ei. Na mailam hunah na tuah ding thusim pen na nisim nuntakna na zatzia, daily routine ah kiselsim hi. Maxwell in na inn ah hong hawhin ni khat sung nang tawh kithuah lehang mi lawhcing na hih ding le hih loh ding hong gen thei ding hing ci hi. Kong hawh ni ding nang na teel thei ding hi. Nang tawh zingsang tho khawmin na hun zatzia a neng a tawngin nai 24 sung hong en leng na nuntakna in koi lam manawh hiam cih hong gen thei ding hing ci hi. Hih bangin thukhauhtak a genna a hang pen nisima na hih khatpeuh na khek kei leh na nuntakna khek thei lo ding hi teh a cihna hi. Lawhcinna pen ni khat thu in piang lo a, lawhsapna zong ni khat thu in piang tuan lo hi. Pu John Maxwell in amah le amah a ki-uk zo lo, self discipline a nei lo mi lawhcing mahmah ka mu ngei kei hi ci hi. Thulu khatna, hun mawk beisak kei in. Mi nautangte bangin nungta kei in, tua hileh na nuntakna zong mi nautangte a tawh kibang lo ding hi. A masa in na hun a mawk beina teng na theih phot kisam hi. Gentehna in, bank in zingsang simin na bank account ah dollar 86,400 hong thunsak den bangin ngaihsun ta leng, nitak lam ciangin ah na zat loh khempeuh lakik zel ding in ngaihsun leng, zatval teng khol thei lo hileh, zing nithak hong suah simin ah dollar 86,400 hong kithunsak thei bek danin tuat leng, hih danin tuat lehang bangci bangin ma na la tam maw? Nisimin ah dollar a bei dongin pen kizang hamtang dingin um ing. Hi mah lo hia maw? Maw a val cih bang kingah lo maw? Zat lo a mawk koih ding pen pammaih sa mahmah dingin ki-ummawh ciat hi hang. Tua bank account dan liana na neih khat om a, tua pen hun hi. Na hun pen na neih manpha mahmah pen ahi hi. Nisimin seconds 86,400 hong kipia den hi. Zan ciangin manpha taka na zat loh teng a bei hi ziau hi. Sapkik theih hi lo, nang supna hi. Nithak hong kipat simin thathak tawh hanciam kik thei in phadawm. Hun paipai, hun paipai hi lel. Na nai na etzia na khek ciangin a manpha penpen in hun zang ding hi ci ei. Second khat na tawm manpha hi. Ni khat sunga Instagram 150 vei na et zong kihel. TV mai-ah nai 3 val bang na tut zong kisim. Facebook khawngah mi tawh na kinial thapaih hun zong kisim. Zingsang minit 30 banga khangmakha na hih leh zong tua hun zong kisim. Second pen minute, minute pen naikal, tua teng a ni, a kha, a kum bangin bei toto hi ziau hi. Nisimin i theih loh kalin hun pen mawk beisak hi hang. Tangpi sutin ni khatin car key ahih kei leh mobile phone zonna in minute 10 bang i hun beisak hi hang. Hih hun pen kha khatin nai 5 sung bang phamawk hi. Mi ngeina khat zingsang sim minute 30 bang khangma hi. Hih pen kha khatah nai 10 bang phazen hi. Social media tuamtuamah nisim minute 50 peuhmah hun kizang hi. Kha khatin nai 25, tua teng pha ei. Kum khatin ah traffic a i tan gawmkhop nai 42 bang pha kici hi. I hun tomcik i mawk beisak pen a kha a kumin simto leng tawm het lo hi. America ah tangpi sutin mite pen kum 78 le a langkim nungta uh hi. I hun zatzia tangpi na ngai dih ve. Mi khatin i nuntak sungin lupna in kum 28 le lang bang kizang. Nasepna in kum 10 le lang bang kizang. TV etna, video games kimawlna le social media zatna in kum 9 kizang. Innsung nasepna in kum 6 kizang. Ka zi in kum 10 bang zang in cin maw? Kei a bel tawm khat tawm zaw deuh mai thei. Kum 4 sung nek le dawnna in kizang. Hi Consumers Club nek ten bel tua sang tam zaw in cin ah. Kum 3 le lang siamsinna, kum 2 le lang shopping paina, kum 1 le lang naukepna, papi khenkhat a pen hi sang tam zaw ding, kum 1 le a lang sung bang lam pai ci mawk ai ve. Tua hi ciang a tungah teng gawmkhawm leteh na sih ma-in ah, kum 9 sung na lunggulh banga nuntak hun nei hi teh. Tawm taktak maw, tawm lua. Hih in hong lahkhiat pen hun mawk beisak ding pammaih lua mahmah hi, ci hi ei. A ban zom kik ni in ah hun lem khat ah tua i laibu sim pen hih chapter 1 a kipanpan hi hang ei, sah peuhmah.